Assalamualaikum sanak ajomin kasadonyo. Baa kaba sanak, lai sehat-sehat ji? Semoga sanak nan manonton video ko dalam keadaan sehat, amin. Untuak sanak nan alun subscribe channel YouTube CCTV.Pariaman, silahkan di-subscribe dulu yo sanak. Jan lupo di-follow lo akun TikTok dan Instagram CCTV Pariaman sanak. Mokasih banyak sanak sebelumnyo. Kali ko ajomin maajak sanak puta-puta Piaman di pagi hari. Selamat menonton sanak. Perjalanan kito mulai dari Sungai Pasak. Kalau ado masuak kampuang sanak dalam video ko, ketik di kolom komentar yo sanak. Kito mamasuki Desa Sungai Sirah sanak. Kini kito mamasuki Desa Jatimudiak sanak. Iko Simpang Ampek Jati, nan ado Tugu Pedati yo sanak. Tu tugunyo sanak, sabalah kida. Sabalah kida Mesjid Raya Jati. kito mamasuki Kelurahan Jati Hilir sanak. Ko kampuang awak bana ko mah sanak. Kini, kito mamasuki Kelurahan Alai Galombang sanak. Kini kito barado di Kampuang Jauah. Kini kito barada di Kampuang Pondok sanak. Sekian dulu video kali ko sanak, nantikan sambungan di postingan berikutnya sanak.